Aleluia, aleluia. Ia le tu le nevainga o le afiafi fatalofa mo te folo fatu le por kalami o le avifu o le fatu tua le nefiafi pa ia mana malo se tatu watunu. Ma lo le soifu maua ma lo fo ile langi mama ma lo fo ile ono sai fi au manga luenga o le nefu yaso. Ia me se fo ia sauninga fo isa fianga ia mai tatu le nefu yaso. Sauninga le malo le tua. Ai tatu te le iu luala tatu por kalami le nevainga o le afiafi. Ya ole atu ina atu le sunga le li au au. Ya amataria tatou se talo i ona tatou fai me whanga solo e rola ia le li vai ngole fiaf. Aleluia. Amen. Yes, Lord. Leo matu toi maua ni ia fiafi. Aleluia. Aleluia. Yes, Lord. Aleluia. Talo ya toi faftai tele lo wa malita. Lord, hallelujah. Toi ni afiafi la mataino le matu ko palame yes, Lord. Au ni mavai runga ya te matu. Hallelujah. Angale leo te mar fa ton mo ni TV e bese fo yo sunga fa fe ngaino. Patu amahe atu le lapo palame ye mal fa tua lo matu. Hallelujah. Yo o te mar. Matu fai fi au. Ya maritina o tapo e mai lao mo maota. Meso se matu e karesia ro matu tua ya alu mana la ko ya matu ko fola ina ni ya fiafi ro matu taba pala au ya tu e fia lava se tu manu fa o nei la langi fa pena no ma mai se tas fia maua se so son pala au la u fiu na o le mana o matu talu ye fa pena na so so ani ya ti la tu fa pena loto vai lo mato tua talo ya to le mataina fai o lo mato tu ya ono lo suafa Yesu amen ya le to le vai ngole afiafi ya mato te o folofa mato fatalo fatu le ni afiafi le pa ia mo lunga so tato watunu fa peona fa fonfonga fa longo mai le ni afiafi ya le fa wa wino le por kalame o le ave fu o le fatu tua ya ile ne fo ya fiafi o le aso sa pati o le tua ya o le aso sa mo le ne yo o you like ya vi ia le lo fa malanga le yo le tua o lo wa mata le si afa mo o le ne fo tau sanga tato sa valia o le fa fitai ala ia ma le vi inga fo ile tua ana le se no lo na lo fa ya ai lunga to te mata mai ya mato tilo atu fo ile ne fiafi ya mato te o fo lo fa fatalo fatu le ne fiafi pa ia mo lunga se tato tu no Swafa man malo Yesu Keriso, ia swafa lava le tasi mwhai on tatou toi whailoai. Whai fo on tatou toi mafuta, ia wale wha ua wino al pol kalami o avifu o le wha atutua. Ia vi ia le lofa maleanga leo le tua, whatalofa atu i ta mama tina matutua, o se o tatou atunu. Whatalofa atu fo ia te ila tau le nia fiaf, ia whapeo wha ngā ina le nia la hata e te matamata ma e mai mua mai e. Ia mai whaalongolongo e fo. Ya ile tala ina le o le upo le tua wa pela wana matou pese mo matou failo atu o le fi au le na moli le no mai tatou ile tua le nei fo ila lo langi tatou te yai ile se tatou no moni le nei ai fa mai le tua o mai o tala ilo fina ngalo o mai o tala ia tu lo fina ngalo ile la lo langi ina ia mo fai ona fa o le nai se nganga fa pela wa ona le lo matou fatalo fatu au na le tua I fai fi au mo la tu fatua fatalo fatu ya te otou I le swafa malo Yesu Keriso swafa lava le tasi mwhai on tatou toi mafuta fatalo fa foi pa anga masani o le Kolopo Kingdom TV ya la tau fa peona fa onga ina peale nei ala ata ya tatou te mata ma tatou fa longolongo ai ia le tala ino le upo le tua yo matou se atotoa a te lo oto e fa atotoa I le tua le ngaluenga lo fa peoni tam fa ye tala I le nei fu mai tau o tau sanga patalo fa I le sunga le li fa tonu ya o le nei fu I ala hata le sunga le fa fengainga ya Pastor Mike ya mal fatua mal no fo yalu talo fa tu le swafa man malo Yesu Keriso la sunga mal fatua ya fatalo fa fo inisio le fa peona mo mai le nei fu vainga le fu yasu sa ya wale tala ina le upo le tua ia le so atau ke riso le tua mai at ya fatalo fatu le ni mainga o le fiafi ya po fia lava se tu li manu e fa o le nei la lolangi o lo fa pe ona e mata mai ai po kalame ale Kolopo Kingdom TV
matou te ofo alofa ma faatalofa atu le ni fiafi ia le fagaloina fo le faatalofa sio matou faifeau ma sio matou tina faaleagaga ia faapeona faia le faiva o le taputapuai ia matu'i mai le mulipapaga ao feagai ia lana fanau ia ma le folofoloaina o le upu o le atua ia po le talaina lea o le upu o le atua faalatalofa fo'i sio matou ekalesia ia i tamā matina matua ia suga i le sui faifeau ia mese fo'i ia aʻoaʻo mo latou fatua aʻoaʻo tinā mo latou mali'i te akono ia seia o'o lava sea pito laʻitiiti totonu o sio matou ekalesia matou te ofolofa ma faatalofa atu lenei afiafi ia auana i galo share le tatou polokalami like le tatou polokalami ke lo'o o le moa lou share o le moa fo'i ga o tagata e matamata ma mai moa ma fa'alogologo i le upu o le atua ia o lenei lafiafi ia o te fia faatalofa i le matou peno nei suga le faifeʻau lagolago ia le gata fo'i lea ia o le suga le ali'i aʻoaʻo ia faatalofa atu i lua suga lenei vaega o le afiafi malo le soifua malo le lagi mamā malo fo'i lona sa'i i le talaina o le upu o le atua ia malo le soifua ia faatalofa fo'i le soifataefu ia molemolega ma fa'atai ma le nga faia le roto le atua le fiafia le ko'ua tatou toe avia ma lenei aso ia ele seminatu tatou toe avia lenei aso ia ele seminatu tatou toe nopo tonu pale ia ona o le alofa ma le agalelei ma le pule fa'asoa le tatou tapausi lea ua tatou toe silafa'i ai le mau lenei ia isi po'i ua fa'apenao le faina ma tanata mai ia o mai maumai ia o le agaleleina o le atua ia manatu sa tou se aso sakefia ia ma se sa tatou atu ai tatou ke fagamaia le laʻoai o le atua ina auā o le atua lava ia o le atua telē o le atua i loloto o le atua i le tautia o ia fo'i o le atua faivalega lenei la afiafi ia matou ke fa'api'i atu ai fo'i le fa'atalofa e suga ia ia taifu ia nei vaega o le afiafi ia malo le soifua ma le taki o nei vaega o le afiafi ia suga le loaʻu mage nei afiafi ia atonu le uamona fa'atulima atu fo'i ia suga le taʻitaʻi o popalagi ia mase fo'i o le faifeʻaugalaga nei afiafi ia na osina fopapi'i fo'i la e le fa'atalofa ia soafa mani malo ia sukeluso te fa'atalofa atu ai ia manamalu i se tatou atunu faiona mai mo mani nei afiafi ia tulaga fa'alupe ia o te fa'atalofa atu ia te ia soafa lava lea ua fai ai ona tatou maua nei a vanua matagofie ia tatou te toe mafuta i luga nei pega te fa'ilagi ia o te fa'atalofa atu ai la e le seo matou tamā ma le tinā fa'aleagaga ia e mese o se matou ekalesia tamā ma tinā matutua e mese fo'i o le nofo ato'o i suga i ti'akono ia natou faletua ia i le faifaiona fa'amaluina le lavaloa o se matou ekalesia fatalofa atu fo'i se tasi o faiona maua mai lenei pokalami lenei afiafi aleluia te alofa tele atu ma fa'amanuia le atua e lau mai mo mai lenei po ma te tala paulo i le se mea fa'aleaoga lo tautiga i le atua ma lo tinagalu ia fatalofa atu fo'i le suga o le fa'atonu ia suga ia pasta mai ia fa'amanuia tele le atua ia i le suga le fa'afeagaiga ia ona le ia vanua matagofie ia fatalofa atu fo'i i le suga le fa'afeagaiga o faiona matou mafutangia fiafia le fa'atua'u ma atulu la pokalami le auma le faletua so afeagaiga ia e malaga mai lalo ia le fiafia le loto ma le agaga ia le ua maua lenei a manoa e matou te militino fa'atasi ia matautanaloa fo'i i le lelei o le atua fa'amanuia tele le atua i lausuga pasta ia ma le faletua lenei afiafi ia mai ua fo'i ia o mai tautu fo'i ia o lou to'atele laua nisi o le tatou aiga o loiluga o le tatou polokalami i taifua aleluia le ua mai mo mai fo'i le faletua fo'i le feaolagolago ia rita ia me se fo'i o le uso ia pai ia fa'amanuia tele le atua ia o le uso ma le faletua ma le nofo alu ia le alofa o le atua ia te oi fo'i loa fo'i mai o le tino o le fa'apenao na le atoatoa ai ia taletonu i le atua e fa'atoa i le atuso aleluia e se mea faigatā ia te ia o le talo lava
ia pa yani pa ifo au le tu le ia fa malolo le so ia tatu toi fero ia la so tai au pe a le lo fore ri tatu te au ia tatu fa se mai te tatu au ma pe o le masa ia ia fa talo fa fo i se u to bua ro mai mo me te fa na fu ia varas ia a mi se fu io le iso au na ia tu pa i fiti ia tarufa tia itu pa ne fiafi ia marfatua no falu ia tarufa fotina ia lisa ia mali ia tapsoa ne fiafi ia lo fatile atu so ia manu ia tavale fa funga mali po ia fatalo tu fotina ia urario foi mata mai sitina o Aleluia ia le tu na mi mamu ia o fa atu ia ti o ia mali no malu ia tia ya pauna o se fatalo familia fiafi lo sunga efu ya ia le tu le ne vainga o le fiafi ia o lo te vai atua le ko mini mai ni so le tatou ai fa mai wo lo la iti pe fo ringa mai o manu lu te le fiafi ia inga le au te tatou o le nganga ia e mo mori le nganga fa tai le o le tua o lo fa pe ona fa tonu o le sunga le fa tonu ia uma fai ona maua le avanua e tatou te mai tatou te faasoa fatasi tu mai fo lo tatou tau au ia tatou te milo tino fatasi ia awa fo ile tala ino le upo le tua wa waina ilu mutal talu e maua ni avanua fapia o le kele io o le nevaita ia ta ilo ai ia wa o sunga ia maua ia avanua lungo le pule la e la unga ile upo le tua o le nevaita wa to tele le tupulanga tala vo mai maule soifua wa matau na fo ile afo ile sau ale sau me lungo le upenga ta failangi le wa ye nei ka ko le makahala la mafaisenga luenga fenga ka ko ke o e help pe ka ko ke o la via I mai o la tu soifua ia ile mafai onga sefe mai la tau ili tuina naunga ma mea foi o le nei o lang o fa peona sawa tele sau o le afo o nunga upenga ta failang fa ftaila ile tua o le maua le vanua tatou te mai tatou te faasoa fatasi le upo le tua tatou te le o mai la tatou te tala noa ono nisi tangata po tatou te mai tatou te mui nisi tangata ale tatou te mai tatou te faasoa le upo le tua avatu le upo le tua o le faitalia ala tangata pena te talia pele ai ale paule ngaluenga tatou o le fatau nu o le ngaluenga na tofi tatou le tua tatou te mai fai fa mai o taimine o mako ai fainga kanga mauangi avangoa ka koulunga ka kokio e faasoa le upo le tua lungo pula e fai keke fo ila o lunga o penga ta failangi ni o i lewa tatala mai fai totoa e le tua tatou te mai tatou te failenga luenga tala fa mai vo o fainga kanga ka ko savavali ke lo ai lo ngai ko nga fakia le ko lua fale ngi yaso lo inga le umianga na aku dia fale a sela se tulo o lunga o penga ta failangi o I wa e ke ka oko se tulo la vale ne afia e ke ka oko e lungo lo mwen ia masalu la telefoni mamaka mai lungo ko pokalame faso ai awe ke maka I ve singa mai si mela sa ole upu yo le tua le ne fo I mato o mai fo ile ne afia mato te faso atu ole a fo se upu le tua o umona drop mai to tonu ia I mato te sa ile aso male aso le ala matou mai matou te tui matou watu ia otafa o le faitalia lava lao pe ke fiakalia le upo le tua pe ke le fiakalia le upo le tua au uma na faile matou ngaluenga aleluia ia le tua o le nei la fiafi le o tau tangtanga I mai ia o le matou o mai ia male tamatiti le o Efeso tasi le o tuso apostolo Paulo le asa tusi Paulo ia Efeso le la o matou o mai ia po le hafo se fetalai mai le tua ile nei fiafi ile faso ino la na upu se fo ile matango fie I o sauninga le nei aso vi ia le tua faftai mori mag
Whaftai mo le mauola, o mo le mau ia le tustusia e le tua. Le tustusia e angelu o le tua. O mo le mauola. E mo le mau mai. Inga ia manguia i loka loko. Ala sau le mo le mau. Patonu ia ka leka whalungolungu. Manga ia i o mo le mau le ngi aso. O e ngaka i wa venga nga whai e le atua. A o le whaamalo longa, o whaamanu yanga sa tutupu to tonu o ainga. Keilo, vi ia le lo whamalanga leo le atua. Le ai ma sesi o tātou. E le i whapea nga whaamanu ia ai le atua. Whaftai le loto i le atua. O no le ola. O le malosi. Lea. Le fō i mai a tātou. Keilo e. Awange e whaapea i fōa. O le malosi ngai ke mowanga. O le malosi ngai mowanga ia oi. O le ola ngai ke ola. O le ola oi. Li ai. Whamaile u. Ia e ma fau i le kangakanga. Le kangakanga mai ia le malosi ngai ke malosi ai. Le ola ngai ke ola. Le maangava ngai ke maangava i ngai. E le whapela wo whai aku o se. Li ai. No. Ia tātou. Ngofo ma kako mawhawhau. E kasi lava le aso kako ke o whakasi ai. Kako ke o whakasi ai e ave whatasi le taulanga o le whawhetai, le whamanu, ma le whaangai e tanga. I lumo le tua. E mawhaianga e loku, ngā whailau e loku i lau whale. Ai whamaia, o le aso le tasi. Tātou te tutu whatasi, ma ave le taulanga o le whawhetai le tua. Wa ana le se nolo na lo whai ai tātou i le vai aso ato. Ai longa ka koke koe au lia mai le aso sapati. Ia, nau tau tangtanga i mai sa moli ni vaenga o le fiaf. Ia, i le tusi. E feso e ono whai upo e se fulu. Se whanganta mai le se fulu ma le ono. Ia, tatala lau whaalongo whaaleanganga. Tatala lau whaalongo whaaleanganga. Ia, ai se i tatala tu fo i ia mea fo i sa whapeo na su e masa ili e fo i le nevai aso. Awa se upu mo o e mau, awa le sawalinga le neva yaso. Fatalo fatu le sunga le taitai o le soatau o Keriso, le sunga le whaia onga, ia ulale, whapeona mafuta mai Wellingtone, ia tamiti o le lau mua. Ia fatalo fatu le sunga le whaia onga, me se foi le sunga le taitai le neva ingo le fiaf, malo le on sai malo foi le whamalo si le upu o le tua. Au le nela fiaf, la tatou o le tatou tusi. Ia, le a whaitau atu le whai upo sfuru. Ia, ona tatala lola, ia leo le tātou mta upo fo i le nia fiafa. Mai le, e feso le, e ono lon whai upo sfuru se whanganta mai le sfuru. Mai whai upo sfuru. O le toi upu le ne. Ia o tau loto tele i le li. Ma le malosi o lo na mana. Awa i le maa ngai ia le amakanga mai ngor whai upua. Aleluia. Mai le whai upo sfuru. O le toi upu le ne. Ia o tau loto te tele i le li. Male malosi o lona mana. O le wha malosi mo oi maa o le ne fiafi. Whamaia, ia ka kou loko ke kele. Whamaia, le whai upu le whamai. O le toi upu ane. O le kusira paulo lenga avile ka le sia e feso. Tele o whai la unga, tele foi au ana le ato wa fea le amata upu. Ai ke lo e peonga whai aku le vai aso sa teni. Po le le ka koke kauka kala pia, ka koke whaasoa pe le upo le atua. Ai ke lo e ese alea, le kili vanga e au na o le atua le upu lea, i lea aso, ma lea aso. E pei ar kangaka whainga le kangaka kuka. A laku le kuka le si aso e whai aku le sapa sui ia. Sau fo le si aso sui fo le flaiva kau. Inga ia fia kangaka ia. E ai le sapa sui. E whapenga fo la le kakoa. Whapenga fo la le kako kalangoa. Inga ma le whaasoa inga le upo le tua. Whamaina le upo le, whamaina whai upo se fu. O le toi upo le ni. Ia o tau loto te tele. Whamalosi lea paulo le kalesia le Efeso. Whamaia, le kalesia i Efeso. Ia o kou loko ke kele. O ngō le alu i le atua i le whai ngōwhie men. O le kangaka e alu i le atua i le whai ngōwhie. O le ngaluenga fwoi i le atua i le whai ngōwhie. Ai ke loe, e alanga whai ngōwhie le ngaluenga le atua.
onga oil kangaka ua umonga o winga ile upu o oil kangaka ngawe ko kongu ya ki oile upu o oil kangaka o ngawa umonga onga esila fia le upu ai a e halu le ngaluenga le tua ai le ai se upu ya ki oil mai mauli tai langa e a ia ska mai kala fa pea le au na le tua vai la fio ko va ai oil sia sama ke ia le va ia ku le se kale sia la le wo e ton mai au le fa mano si le paulo tonu le kale sia e fes fa mai o le toi upu le nei ia o tou loto te tele ia koa ko loko o ngai le fai ngo fie nga luenga le la au le la ko wo fa ma ngai ia io fa malo se to ino paulo tonu le kale sia le ai fa mai le fa manga fa mai male malo si o lo na mana a e nga lua to tonu le kale sia e au noa male mano Yesu Keriso e fai fu le ngalo ai a e nga lua i lunga le fa unga male mano Yesu Keriso ke fai aku e ke le iku mai lunga kai ka i sa winga pe ke ku mai fo i lunga ke fola le upo le tua men o already nga lua le ngango le tua wo ulu fia umaka ngaka ile ngango le tua aisia onga oil ka ngaka ke la aku e ke mamadu fa mamadu wina oil le ngango Yesu e ke ku mai fo i e ke mamadu e ke kaukala mai fo i e ke mamadu ai a e adu e faile nga duenga e au noa male mano Yesu Keriso ke rola kala e ke ku mai wale van fia adu les ka ngaka fale adu faile ko nga aleluya o le va fiar ules ka fale adu se maka la kapira sa ole upu le tu le ne mai ngale fe fa mai le upu le fa malo sia paulo loto tele ma ono sai ma fa malo si ma le mano Yesu o sunga le fe ala mulang ya la se o pe se tala ina na le tato mata ia le fai upu mo le ne foi vai ngole fiaf ia wa foi le tato por kalami ia le to le ne mai ngole le fiaf aleluya ya ni le to ma ia le paso le so ya tai ma tango fie foi le tato mata ko le sa le ia o po lua ia ke o mai tonu i le fai pura o le loto tele ma le mana aleluya o le roto tele ia mana ia pe na sa no le sunga ita ona venga le tua ile se na venga i fai ngofi le tele lo le ni me fo tu to na venga le tua aleluya aleluya le tele fo lo le tele tala i manuia o le tua aleluya le tele fo lo le faiona va aire kare si va venga o le tua le telero roto to na le tua ne ole polisi ne mana ile ole mana ale se mana ile se fa uma praise the Lord ale se mana ile se fa uma ia te oile te faina venga le tua mena mi mai ta to no fo ta to no fo dalo ta to talo le tua Nanga tātou kona le mana o le tua so ana. Aleluia. Hau mo le ngā le tua. Nanga le tasi se aso e pau o le palo le tua. Le tasi fu se aso e pau o tangata e alu le tua. E tene aso e pau o tangata e alu le tua. Ai pau la lea. E wha moe lau pau o tangata e alu le tua. E wha moe le mana o le tua. Aleluia. E tātou te whātangisia le tua o alo no mana. E tātou te pau o tangata ina ia whapena o tino mai e ke viso. E pa mai tala tu spai a tātou te ono lava me tātou se ia tino mai ke viso. Me nā e mata mia ia tātou. O le mana rea. Ina ia whapena o tātou pau o tangata ina ia sao le maro le tuoringa luenga po idea tātou le whai. O atu mai po tono tātou ngā runga whai tono kato e karesia me se la langi. Tātou on sai fo. Aleluia. Aori o tātou whaatau i tangata. Pau ale mea tātou o tātou on sa i o nā ilo ai tangata ke visiano. O nā po ilo ai tangata o i ne mana o le tua. E le tali se upu. E tali a i le ata. Ma le tali a vi ia le tua. I loa i le ina i tangata. O oe o tangata o mawaa i le whina ngalo o le tua. Ma e mea ai pa mea po i le kala tu spoi a mai.
Ngai au ni kamangi ka ko ile upo le ku. Wa ye riskan. E kau kalama. Kau kala kanka pongare chore kingo ia male or ka ko ma ku a kau kalama ile kiki. Ele sala ru vi ma ia o fa o lenga. No fa o lenga mai la vai aso ra o la kiki mai le lima o ka sanga o mai ke a le ami. Waris kan ka fa. Haleluya. Waris kan ka fa o lenga. Me nga fa mai ka la po ia ia o ni ka mangi o ko le ko. Bisa ia ka ko o fa ni nga le ko. O ka ko ko ya ko ke bisa ya ka ko yo ko no pinga on ka ko kari ya ku meo ma fa so songa ma me va pena nga me pe yo fa ku le fa fi o le si ka ka le ma ku ma lo ma ofu pe lau e ma ngai aru le ka la yo o fa o inga fa ko mai o fa o inga vi ia le tu o fa o inga o ska ka o fa o inga mai la pa ko aru ka sanga ya le kala ngoi o so wa le sikara ngoi ska ka o la sanga Haleluya. pe o se pa so hari va nga le pio nga le ma mia a va ya ka makua mo ka o ko ringa o ya o ma me ya nga pa ia mo ya o fi de mu o ya o fia o ya o le ko mo lalo o ya o me ma mai ko po le ko e me fa nga fa ki ngo nga me o le on sa ma fa por pa ia ma ki nga nga le ko ya pe se pa so nga ni va ya Haleluya. Ele tu matango fie fa so le ne fia matango fie fo ile mea o fa pe no o ya ile fa so le sunga le fa no mo la bo le ne fia patalo fa tu so tina ya tau papa me se fo ile na fia nga misa ya le ngata fo ya Robeta ya talo fa tu le mai ngole malo ma futa mai faftai le fa no ino le tau to ke lo oku ile se me fa le nga ina le spendo lo tai me te fa lo mai le upo le tu ma mai sa komin ia e fa tato te fa so fa tasi le upo le tu ai o kama venga le nga kaua kwa misa anga vai le handu le komingi vai le handu le laika ai yo tato mai tato te fa so fa tasi le upo le tu ia e maua lunga i le vi ingo le tu e le se matou vi inga na o le vi inga ia e fo i le tu ia lau sunga le ia wa Haleluya. Ma ia le meu o ia le tartalanga fo yo suba. Ia le tustusinga fo la apostolo ko. Amen. Ya, me vai mo moia na sa ro o mantala ina. Ele uso ia tai fo se fole. Eso no foi mai le o le tusila na tatou foi tauina ni. O le tusi le apostolo Paulo a o fa penao na no fo kolonga te tono Roma. Haleluya. Avea o ia mapangota. Le ala tusi e tamalo Paulo le kalesia Efeso. Ina fa ma ia fa ma losi le kalesia. Le anga wo mai Paulo a matao na sele me anga ile le kalesia wo to telefo ile au taua. Wo to telefo le au ola tau fa se. Le ala mana to i Paulo le tusi singare. O le fai upu le amatanga le tusi le Paulo le Efeso. Na e tara no ai a Paulo po ai oi le tua. Amen. Kasi na ile lua ngai tara no ai. Amen. Ia o mai lo i fa mai lo futau ato to. O le tusi la na Paulo. Na tu sia e Paulo e ave na ia fa pena na fa malo si ai le kalesia e Efeso. Haleluya. Haleluya. Fa mai le tala le tusi po ia fa mai le tala Paulo. Ile fa upo sfulta si mai ia o ofu o to. Mai ia o ofu o to i o futau. Ia futau atotoa mai le atua. Ina ia o tou mawhaia o na te te atu tona fiti le anga. Ale ti Apollo. Haleluya. Haleluya. Le ala wha maa losi ta maa lo Apollo. Ke roe, wha mai le tala asusu enga foi ale tuspa ia tangata potofu. Wha mai. Ole kare sia leo. Ole kare se maa ngai ia yor whakukua ka hapa. Haleluya. Ke le yor whakukua ka hapa. Ai woto au mai ai Paulo lo futau leo. E fatuta tusa i Paulo le i fita Roma i aso ia. Vai mai le tala tuspa ia mai.
a ona olu fitfita roma me tele na malo le fika ia lungo tau ai se alango fa mo o fitfita roma o le lei o lato o futau le ala to fa tu sa paulo langa na tu singale ma avele e kale sia efeso ina ia fa pe na ona fa malo sia le kale sia le Langa so se tangata e ta penga i le taua. Aleluia. So se tangata e mana o e alu i le ami. E mana o le tangata le mua ta pena. Aleluia. Aleluia. E ta pena ke alu ia so uma i lo wa onga. A onga le unga o le fanga. Le mea tau e fa pena ona tau e le taua. Aleluia. E fuala le mainga le tai a te oi o tu langa e te tu oi. I le wa ai e tu le tai ua e le leima e mausali. Praise the Lord. Aleluia. Le ala o te whamanatu mai le afi le. So se tangata taua e le mawhai o na alu i le taua. A e le atoa na o futau. Aleluia. Praise the Lord. E le mawhai o nga e alu i le taua e le atoa o futau. Aisha. Langa le aiso pulo ele aiso ufi fata le ai ni se vai e se e o te re fango fia nga na vea. Aleluia. E lama o er ka le so pulo e lama o er firi ki apolo nga le se pulo ka vero. So se leo. A una ta penga se o sofa inga se leo. E mana o mia le leo le ofu ai. Aleluia. Ai sea, e pui e lo na fatu e pui e lo na tino. A ona le teme fa upenga ina i tātou le fionga le tua. Te roi, o le tele o teme fa pe na ona fa sia tātou ona tātou mafa ufanga. Aleluia. Wa e mangaku i fa oe ke le mawhaia se mea. Wa e mangaku i fa oe ke le iloa se mea. Ai ke roi o e fa lango i le tua. Ke roi o le poko uma mai le tua. O le poko nga fa pe na ona run i oe le tua. Aleluia. E ala fo ile nga o le ka maro sorobon ke roi. Ngai loa e sorobon ngai me lai kele o loa rong kama. E i ole le koi o loa. Me kala kuspa ia o ole ka maro le ia ile ku. Ia mai le poko e fa pe nga o ngofo kai ele ngu o le tua. Ai se e manga o mia. Langa e sare poko masan. E se fo le poko e mai le tua. Langa ile ke mi lo poko masan i ngaka. Ale poko e mai le ku kero. E saure sa nga puranga, saure sa nga pupulanga, saure ala ku mau ore fa unga le tua ya tu. E manga o mia le of. Aleluia. Manga o mia. Ore kusila polo. Na ko fa mangaku e Paulo langa kuskusinga le. Ma avele ka le sia Efeso. I ofu e fa nga e te e ai tonga fiti e ti Apollo. Ale ala ofu nga e ke mi. O ia se me o le vaenga o le ofu o e fa nga inga i temi. O e fa nga inga le pulo o le oratanga. O e fa nga inga le ufi fata o le fa baoni. Ai a se vai o sauninga o le talani. Ma le pelu fa mai o le upu o le atua. Aleluia. Alu. Ale aise ale atoa ia o futau fa lenga. Tero. E vave ia o na e la vea i se tau. Aleluia. Praise the Lord. Ma ngai atu tu singa ta malo Paulo. Ngai lo le au na le apostolo. O la ngofo polonga ko kongo Roma. Ale ma ngai o la ngofo polonga ka malo. Maloka rima maloka vai. Ala e matala longa fo fonga e fa penga onga. Ta la i ai le finga ngalo le tu. Aleluia. Ei kai foi kai me fa penga onga ka fa penga e ka ko. Aha onga makala o ka ko fo fonga. Po le ale mo ngo ki o ka ko rima mo ka ko vai. Ai a matala lo fonga ma matala lo loto ta la i le fionga le tu. Mata la i le malo le fa la tele hinna le malo le tu. Te loi o oio le sto manu o le tala le leia le. Aleluia. Aleluia. Tato pa malos. Lang fai buang fai mai. Mai le au so pele. O la utoi up mai o la utoi upu le nei. Ia o tou loto te teli. Lo ale Paulo. Ele fai go fiel mea. Lo le Paulo ele fai go fiel ngal wenga le tua Aisha. La ngal wenga le tua fai mai tala Paulo le se tu singa. Mai o lo tato wa. Ta mo ele ala tanu.
ai se ao lai kango ngalo wo sa kango ngalo fa maongi kango ngalo fa parpale ai esta mo e mane puno wai ina ia kingi lo fa mo ngai le tua la ngai ai le fa mo ngau tatou Haleluya. Lalo fa mo ngati lalo fa mo ako ko fa mo umai le ol lai fa va ma ia kuskusinga ka maro pau Haleluya. Fa pe nga ngo fa maro si ai tatou ora au ke visiano la nga ale ai se fa maoni ele ma fai ona tatou fai a se ngaluenga e au noa ma le fa maoni la nga paula le me fia ma ele tua ile tangata e tapuai ma le fa maoni. Haleluya. Ai a tole loto ma tango fai e fa pe na ona au na ma le fa maoni ke rola u kala ya ki oi o le si paulo oi o le si paulo le ngaluenga ne tu mai nga loka ka maro ai le ma fai nga loka ile ngukor ka maro la ai angana ma ala tamalo e ta la ile finga ngalo le tu. Haleluya. Ma pe nga ka ku ma o la monga ma o la monga pole hare o ngo ki o ka ku o ngo le finga ngalo le ku ara ma tala o ta tu fonga e fo pe na ona ta la. Haleluya. Amen. Fa malo sia ti o le fiafin o no sa ina luenga le tu e fai ngo fi mai ska ka e fai ngo fi e sa wala nga le fai ngo fi tatu o no tatu ma fau i meu tu na au ora mai le meu tu na e ta penga i ro ma ai fai ngo fi o meu ai tatu fa lo lango i le tu ma mai o le tu e fa pena ona fa ala tele ia le ala e te savari Benga fai mai kavika mai e ui ai na savani kamaro kavika le vango le aka le oki e le fefe ai se mere anga ai se a le anga ronga kua le au ngai o le kua ro soifua fa mai e le suia mai anga ngafi se ia o mai le so o lava i le favavau e le ma fai o suia le kua le mai o le kua o Isaako le kua Abrahamo ma le kua o Israelu me ka ko kia kua ai. Haleluya. Ala fa malosi ati oi ma ur tangata wai roa ke tu ma ofu tau atu to ale tu. Haleluya. E fa pena ona e tau ore tau le nga fai mari tu singa paulo tatu te le tau mani fai pule mani ali sili o tatu tau ma. Tatu tau ma ri ma ri sili o le paulo. Ile o kau ka ko makanga. Le ka ko ke kau mari i fai pulo le polu. Haleluya. Amen. Aure ofu le nga mai e polu le fa kai e polu i. Ore ofu fa pe nga o nga e ke e ai to mo fiti le anga le tia. Haleluya. Ya. Kalanga nga ka kum ka upu ya fia. Haleluya. Ia le tu mana le sumale. Awa o mo le faaso matango fia e se le matango fia i o le mele wo pa i le sunga le i awa o le nefu vai mo le fia matalo fatu le sunga le fafenga ya nai me se fo i ia le sunga le fafenga ya tito ma lo fo i le fa malosi ia te vai tu le sunga ya tito lo mafuta mai sa mo lo fatu le sunga ma fatua ma lo le sai ma lo fo i le fa malos mana ia yo le fa upule wo pa ia ile sunga le ia wa o fo ile ne fia fa upule sunga tasfa mai ia o ofu o to i ofu tau ato to mai le tu ina yo o to mo fai ona te atu i tonga fiti ale ti apolo ma to tele o tala no ala ile ne fia fi ofu tau ye ke alu ke kolengi le ile ami o nga mo lo la ile ofu ka le ami o le pulo ia o le me kalipulu o le kalika o le pelu o le fanga se tu lo o lo ma to tala no ile upu ale tu pe sa no le sunga le ia o le nefefi so se ka ngaka ya luka penga la alu e kau e mo mua alu ia onga mo e mo mua alu inga ia lo ke mi e alo e maripulu ia lo ke mi e alo e lafi e oso i fa desi ku ahora ka ngaka e alu ile upo le tu alu e o kau ile upo le tu e alu mo mua ile onga
Inga ia ma faionga ia ilua. Mea ia ko kongo le upu le tua. Peionga fai aku ia makanga. Ole ka ko ngaluenga le fai fakas. Ka ko ke mai ka la ile fina ngando le tua. Wa aila ya pau. Sa lokar ko inga sa ngofo polongar ko inga. Ai le ma fai aionga. Le ma fai aionga muka le kaukala malea. Male nganga peo Paulo ilunga o le tua. Ilunga o le tua. Le la fai mai le fai upo se fulu maltasi le nevaenga o le fef. Ia o ofu o tau i ofu tau atoto. Ya le ofu tau le tala nua mai le fiongpa ia le tua. O le upu o le tua. E laku i le ngaluenga le tua e vai aku e faisinga whainga ka. E hei ka ngaka e ke le fia ai. E hei fai ka ngaka lai anu ma whai au kala. Kei loi o nganga wa testai o e le tua po mongi le ofu kaule ke ofu ai. E le mawhaionga mai mai le li ia ke oe e le mawhaionga e whaiale le mawhaionga e ongusa inga ia o langa ia mea ia whaika ngakai o ngā saula i o le li e mai le me le kauonga e le mawhaionga e kādia a whaia o la saula li e mai le ongusa ia ke oe ia e ongusa ia inga ma ngai ia o le koe whamangaku ma le koe fangu ale upo le tua mo tatu. Tama ia ofu tau atotoa mai le tua. Ina ia o tau mawhai o na te te atu. I tonga fiti al ti apo. O le hala le kele. O le hafo i le makua i makui. Kui o whawhika uri o le ngeke koufua. E ofu loi ofu tau ia o le tala le leia Yesu Keriso. E le mawhaionga e koe marue rua e sea. Foi ka mawhai ngā le whili mani ki a pole ka mawhai e whaasoso inga oi. Ai e kou mau i ofu kau ia. E kou mau i le upo le tua. E le mawhai fo i le whili ngā unga. O whaasoso inga oi. Ale maa ngai ai o sau o whaafika uli. O le fofoku mai o whainga kā o le ngaluenga le tua. A la ua umaunga. O maunga wha ofu ina ka kou i ofu kau a koko. E leo kala ngoa mai lea whiongpa ia le tua. I ofu tau afa. O le are ka ule ofu kau. I ringa le karika ngai kian moi. E ave e fai fo le pūro. E ke karika i lea whiongpa ia le tua. E ke pūro i lea whiongpa ia le tua. E te ofu i lea whiongpa ia le tua. E te se e vai i lea whiongpa ia le tua. O ngala e fiwa e fili e kamwhai e koe lue. E koe kamwhai koe whaapa ue. Hallelujah. E le koe mawhai. Aisea, o ngā loa kako ofu tau a toto. Inga ia mawhai o ngā kako ke e aku. I whaasosonga ma whai ngā le fili. O le apa hai le ale to ino Paulo i le kalesia le i Efeso. O ngā lawa ka penga le kalesia. E o whaile ngā luenga le tua. La lawa wako i mana popoa i ale ko ingo Paulo. Inga ia mawhai. Mawha. Inga ia mawhai. Maka mawhai e awha. Lave ai mai le kalesia. Le kalesia le Efeso. Inga nge keiwa. Ai mo so whai ni whaafika uli man whainka o le ulang. O le ngā luenga le tua. Ma ngai ai o lea. Ma ngai ai o le kako o lumo le tua. Alau kako o ofu a koe le ofu kau a koko le whai mai le whiumpa ia le tua. A whai whai o hise se kongo le kalesia o ngai ke le ofi fia ai. Po ngai whai e ke whaangongoa ke loi. Au ai ke pupoli. Au ai ke pupoli. Ko o pela ko. O le paule ngā luenga tā ue whai. O le tatalo malea. Ma tuu i lumo le tua. Whamai le vai upo se furu male lua. Se o tātou sa wali pele ne mai ngole. Whamai le vai upo se furu male lua. Aua tātou te tau matangata. A o li sili ma whai puli. Ma li o le pouli uli. O le nei lalo langi. A toa ma nganga leang. I mea o i le langi. Aleluia. Ma ngai ai o le mea leo kako o ai. Lo kako o i ko kongu o le
o le loko i ka loka ko loko i ko kongu i kemi la a makaunga o mai ia test o le ngaluenga le atua awa le fema awa tatou te le tau matangata awa li sili mafai puli ma li i o le poli uti ia o le amakanga vengo le fai o ko va ai lai wa ka ko kele kau mankangaka ka ko kele kau foi ma li sili mafai puli awa li i o le poli uti o le leila lo lang ka ko fai kiki ka ko o sai ko mo ngali tu awa ka ko ke fa vai ngofi awa ka ko ke fiu ngofi awa ka ko kam fai ka ko ke fon ngofi i fa makalanga makala akangaka ye e fa malusi o le ku ala lo ia po kala me ave fu'a o le fa atotua ia o ile nefia aluma ave ye e ofu kau ye kala mo mai le afia un pa ia le tu ye e ofu kau ia ai longa ye se ka ko le fia ofu kau ai longa ye se ka ko le fia manga o ofu kau o ofu ya ka ko ke ofu se tu long dua kolu ofu nga ku amakonga o makafi Aole ofu taule tana no ai le fiong pa ile tua. Fia se fulu ka usanga o ka ko feula kolu su ka usanga fasu ka usanga ka ko feula. Ile ka kai makafi le upo le tua. Pe a keu ko kongo o ka ngaka. Aleluia. La sunga le fe ulang ulang. Ya, maro. Pero le ko ke ye no ka upula. Aka mai tala ko nito. Ese el lugar con nito ron ta ko sulu. Wai poto ko mai awana i awa e ui lava ina mātou sava wali i tino mātou te le tau partino e ui lava ina mātou sava wali i tino mātou te le tau partino amen ia a mātou sava wali i tino le winga le whantananga e ui lava ina mātou i le tino ni ia mātou te le whaia me partino amen mātou te le whaia me partino mātou le wa ato toa i ofu tau ato toa mai le tua ona na mātou sawa wali la tino ni au mātou te tau i tau whare anganga amen mātou te le tau atula i tangata i tau a whoinai au mātou ia mātou te tau a le upo le atua nanga le upo le atua e maua le marosi ia e maua le ato toa e mawhai i whoinai te te atu mara i whaso mātango whia mātou whasoa i le upo le atua i a mesere whaswhai upo le au ia pa mai le fai ko fa awa o au penga alo ma toni taua ele fa le tino ia ai fa malosia ele tua ele peti ai le ono Haleluia. e fa malosia ma tau le tua e maua le mana e maua mea umu ma tau te taua ina ia ma fai ona ma tau soloi ai pa ma tine ia le ono e fa pena ona ma tau tamu fai ma tau te ae ma tau te maua Nanga ele fale tino le mātou tau, ele fale tino le mātou taua, e fale anganga tau olo, pēnā foi oi o le e mai bua mai, awane e tau fale tino, o le wha malosi ai a Paulo, ia tātou tūtū mau ia ke viso, ma ia tātou tau le taua, ina ia hiu ia te tātou lea, le taua, amen, Haleluia. ia awalane ia te tātou, ia fo ia le vi inga ia tua, nanga o le taua le tātou te taua, o le tau whaaleanganga tātou te tau matangata ia pei o mena na whaso a risu mai o ari i o pōriu ia o tātou le oma o anganga leanga ia e tau whai o mai e le peti whanau o le atua e tau whai e whase se ma whau whanau o le atua ina ia awane toi o le whale o le atua Riska ina ia awane tātou te whai o tātou atu tā lai vinga ngalo o le atua ina ia one to sauni upu le lei o tātou mutu tātou te tāla i atua i whing ngaro le atua. Wa o mea ngai tamu whai alwhiri tamu whai tangata. Tamu whai whaser ma fō tangata. Ina ia one to nofo tupu le atua tangata. Wa i longo fia oe nau i ate oe le atua. E loa i lau tala noa. E loa fo i au me whai. E loa fo i waola ro wanganga. E loa i lau ngalua i tongo na ngaluenga le atua. Mena le pa mei tamaroa. Ma tau te le taula wha altino.
mātou tau, mātou te tau whale nganga lunga wunga, e fua i fua lau tau. Ia mea nai whai tonu ngā luanga le tua. E fua fo i le loa tangata to ina kauanga o e kaua, o lau tana noa. Aleluia. Fua i lau kalangoa, e fua i au ngā luanga, e wa aikanga kai au mea ngai whai kongo ngā luanga le kua, e wa aikanga kai lau kalangoa, e oa lau savadi, e ilo le leia o e kankara rangi, o e kankara whaarainga. O oe kankara le kua, ilo le lau savadi, ilo i lau kaukala. Ai a whapenga aro walu e langi lau whaalo inga e kene kaukala ma e le e sau me whai kongo le whale o le kua. Mai maungu fua. Halleluja. Mai maungu fua o kongo le whale o le kua. Anga le me le angai. A whapea oile wa levanga i loko re kongo le whale o le kua. Nga o whamarosia. Whai sau ngā ruenga o e ngofo ni fua nga. Wa e le maa ngai o le sau o kanga kawa levanga i laulang. Sau mangu ia ni fua nga ke ngofo. Anga ke ngofo ha. Halleluja. Mea o le mau ke o wale maka upule. Mako ke le kau wale kau whare kingo, mea ngani whamare kamaro. Mako ke le kau si kau whare kingo, o le mako kau, o le kau whare nganga lunga wina. Yesu suru aku tangaka le mau ke apo. Le onga le kau wale mau ke kau, ku yake o kou, e ala i o mako wa mio, e ala i o mako me whai. Aleluia. Inga i awalangi i mangu i ai mako, i inga awangi i ai mako. Ai i o vi i Yesu. Mea ngani whamare kamaro po, o ngongo ki au. Auringi, wongo ki a ongorea. Ongor kangaka rea. No ingar kala aporo. E le whapeo mako ingo ngoanga ia kangaka ongor kangaka. Mai kala aporo wongo ki a ungovi. Wale ma whaingo ukoe alu esi. Wale ma whaingo ukoe alu rea mea male mea ongoa. O kofo paulo le mangu ia o rea kua. O kofo paulo ia Yesu. O Yesu o skangaka mio o skangaka le lei. O skangaka wonga la ngongai. Hallelujah. Ai me e iwa venga e whai area, ko mako tako, ia, mako hoi ko ingari, ia pole o ngari area ko ere skanga kari rei, ai me ngari pa mai kumaro inga o mau ke visoa, o mako ia ko arma no si ia ko mea uma, o pei o ka oka mea uma yanga ia, o nga mau ke viso, ia pei o whasua nga ia, pei e opo ia te o ro matamatama, o wangi e kau whaarkimo. Kau whare nganga. Inga i loa, mai a kangia mai rea kuanga ke au ngai. Inga i susuru aku rea kuanga ke au ngai. E awangi i mo lalo, awangi ko i lalo rea kuanga ke au ngai. Ai alu fo ila ke kau. E si rea kua le livo e ke kau. A e kau fo. Ari, e le whape e ngā e ofu nga. Ngā rea i e nang whawhikau, o la me whawhikau le whawhitanga i maoe. Nanga ngawa i loa le te aporo, ngawa i ofu kau ia oe. Kaimira ngai velo ku lole o mea, mai, e kau e ke lua kau a marwhiri. O le kaimi horingi, o le kako kamo e. E leo se kamo e ngā whangofi, o le a kako ke kau a, le kau a se inga ia i, o le kako kau. Ine mea o le kako kau singi o ia. O le kele lao, o le leo, o le kele lao o lo afo. O le roa ma inga o ofu mwhai o ofu kau. Pei o lo pūrou. Wa ale iso pūrou e penga sa ngore sunga leo. Ale iso pūrou rou. E la vea rou le whanga. Aleluia. Ale iso au fu whaka. E la vea rou whaka i whanga. Ale iso au fu spau. U rou. E pa uro o fuai. Aleluia. O fu spau ngai. O le sunu ngā kiki. Aleluia. Ale iso fu spau e pa uro fuai. Ale ila so fuai. E la vea rou vai. Ale inge u se vai. E ku ia rou vai. Mea ngai wama ia o kou ofu i o kau a koko mea umma. Ia ofu i o kou. O le ale ofu lea. O le ofu mai lea ngang pa ia. Ia wha au ko inga i ka kou ia. E o se. Aso a kunga ni vanga le fiafi ia. Ni ele tu malo faso malo fo ile tu foi le upo le tu ke loe o le upo le tu e ma ai u mo mai ku e ma ai de la ku ma ai fo ile ko fo i mai le upo le tu e la vea ela le la ku ma di fa ma wala lo tu fa to ese lu mo le tu ma e fa ile tu fa sta ile upo le ne fiafi fa sta ile upo o pato no le upo ia te e o foi la ia ma ko le faso ina le upo le tu o foi la ko fo i mai le upo le tu i ku ma ko ke la vivia i fo o nga ese o ma ko le faso ina le upo le tu fai foi la ma ko ke fa lo mo ko le ka ke la vea po le la vivia i sunga le fai au ma le ao fa mo la lo ala ia le o ma tu ma fa pe tu le tu fa tai lo
Faftai le toi whamanatu mai o le upo le tua mo tātou le nivaenga le whia. Maka ngofie i o le kulanga le ua o pa inga i wa le whaimare whasoa le sunga le whaifia wa. Le heisa upulou e ke afia. E afia lo upu te tulou. I le whanga. O lo tala noa i le ofu tau lea le tātou te ofu ina i le neila lo langa. Le ai foi se ofu fatafata. E ke la vea fo i le fatafata. Ale manga ia le tātou tala noa i le nefiafi. Ma toi whamanatu ia te oi. Aluma ave le upu a le atua. O le ofu tau pito silia lea na e fia ofu ai. Wa e fiu ka ngaka e whai oi. E fiu ka ngaka e alu e whaaleanga oi. E aluma le upu a le atua. E lema whai onga e alu ese mai e. O le kele i o whawhika auri, e le ngaka ia kiau. Au na foi le atua. O le kele i o whawhika auri in koufu ai, e le ngaka, turau, e le ngaka i ko kongu o le ainga. Kongu o le kalesia. Ai ke loi me kele i whawhika auri, o ko kongu o le ainga. Ai whamai o i ka ko whalsa mua, o i le kalesia mua, to tonu o lo ainga. Le tonu to tonu o le ainga. E whaale tonu fo i lai to tonu le ngaluenga le tua. Mai o i le whaua kua i ka koa. O i le ea maka whaua kua i le ka le sia le tua. O ala mea ka ko ke whaia kongo re ka ko whali, kongo ka ko ai. E ka ko ke hoa ma ka ko kongo ngaluenga le tua. E o wangi e whapea mai, kwa kele whawhika auri le kupu kongo le ngaluenga le tua. Kwa kele ngi mau mea su e mai kongo ngaluenga. Ma whau. O ko kongu i le ngalu, o ko kongu i oro ai, le mafua. Le mafua ko. Ke roi, i kemia kwa e whaola i ngai, ma le kemi wa e karia Yesu a vea mali i mawhao. Le aingi se piko sili o ngā whaiwhaia kako, piko sili o ngā whaia oi, ngai roka ngaka oro ai, ma se turo. Halleluja. Ai ke roi, le whai mai le upu a le atua le newa ingo le whiawhia. E tātou wha mua, e tātou mua i sā ili le mālo le atua, pēr tātou tala noa le last week. E tātou mua i sā ili le mālo le atua. O ngā saula ia leo le atua e wha amanuia mai te tonu oro ai. E le ngaka e ke alu sā ili, e le ngaka ke alu whai mua mera ngaluenga le atua. Awange e whaia ngā le wa ainga tangata. Awange e whainga ngā le wa ainga ale au na le atua. Ia e whaia lawai oi. O lo oe lava loto mali o ngai ke au ngai le tu fa mua le tu mea lava tātou te whai vai del manga i fa manga ko paulo le ne fia tātou ia e whelua i le neila lo langi tātou te whelua tātou te whelua i ma e sa vali fo ai ma o sa vali o alaia ka ko ke o ofu kau mai le tu. Wa so se kemi e o so fa ia e o le fi. Ke ro o le skanka ke risiam. Fa mai ia ka inga no ka ika. La o manga ka fa so aku ngi. Na no ka ko fa so le o futau atu to. Ke ro nga e alu waku ai fa fo mari poku le fa ka ko fa so a makalonga so fa i o le fi. A makalonga fa pe le fi ia la ula ko la ko fo o po fe le meo i ele o fuka u le fa so ai lungo o le TV. Po femeo ele o fukau le ngai faso ai lunga po kala kero o ngai sa wai le fili sa ka mo fai kofo inga kako po kako o waku ma waku le o futak e ile si kemisiano nganga pa os kama imia kia ile o futak ai vai le hat ai le oso ku fai aku le hanu lunga Facebook o ko ai nganga ya o ya nga e sa fai mai a o le wo loe kanga wo fa o lainga o le fesilila o fela ye lo futau le tatou te fasoai le tatou te faitau ai le tatou te tilo ai to tonu le afion pa ia le tu o fea o ye me na ta u ai le fa manatu al pokarami le ave fu o le fa totu ia o le nefia ia tatou fea wa ia ma ave o futau pole alu ofo maluto lua lunga le awala lunga ta vale a makau nga fa vesi ya kule lo matu ngalo fa ia in the name of Jesus
Tau. Ai le of tau. Ai wale amakarong fa vesi aku lo mo kwa e o solo mo oi ke roi. Nei masenye mo wa. Halu lunga lesi kolo aku lesi lalu. Ai wale halu lunga lesi kau fai yo ala ia le lu. Ke roi e umai fungo. Ko ma fa wif. Uri isi au ma. Kalafo upu fai ka alai fa longo fanga. Lai fa longo fanga. Ahanu lunga tinata ma ka ko yo lalo manga yo upol pese ke le sia fia finga o fongo foi ma of I ole le tato fale o fongo foi ma o fa longo o ke ia o kango ki le pese nga down on my knees I found you Lord for my yo aka ko le ko ku o lalo lava o ka aka ko ku kako ke mau wanga le aku manga ia ai halu foi lunga tama tina halu oi lalo au ke lu ka fa yo mo lunga lai fa longo le lu fa na lai fa longo ia tama wa le ke mia ke lu ka fa yo lunga o ke ia le wa halu ka va le tama ke ia wala vea se tu lo e fa ye o ai fa inga ile fa na manga ia te fa manato le upo le tu le ni vai ngole fiaf ka ko woma avel o futa fa ye ngalo ya oi fa ye ngalo ya oi le uf kelo fa fiala ngai ke manga kualo o fu mafanga ia e manga kua fo la le o futa wi e anu ma se kai mi ai o so fa ia oi ia e ma fa o o tangata o fa nga ina ile tu tono na ngalo o tangata o mona fa ai e papa o le tu ba ia o le tu ai wale o saulo le e o so ku ia va ai le akare lo langia o le vai kaungi ile ko nga ki se me o lunga o penga ta failan ai mesa ka ko le mesa ka ko le fa so ina le upo le tu just ka mai se ai lunga le fa ilunga ne fonga ile ke lo ke ya lo la ku lunga le si afai ku la lo ku mai lunga lo ku mai lunga le menga lo pisa i Malaysia o so ka sa le adu le o le penga ta failan ale manga ia le sauris e o so fa ia mai ango e lava ka penga ku le tu o mai ke ofu ku ofu tau atoto no suma le dia ia le tu le ni vai ngone fi no le tanta la ia fu le suma tatu ta o le fi a vi ire tele o manatu tele la mona ia tele fo ia ma fa e mau le ni Hallelujah. le fi o le kai pos fu do fa no a wa ta to te le tau mata a wari sili ma fai pule ma li o le pori o le leira lo lang a toa manganga le anga o le lang a toa manganga le anga o le lang o le tustu singa le apo ale o le whatatau le soifua i le aso fai so o tato o le whatatau tustu singa le apo i le aso lavo lo soifua ma Hallelujah. Le anga famele tala tuspa ia ina ua liu tino tangata Yesu. Ai fo ia fa fita uli na Yesu. Ai loa le Yesu le lava. Loa Yesu fia hinu, loa Yesu fia ai. A famele tala tuspa ia ina ua ave Yesu wa umana fa tumuhina Yesu ile anganga pa ia. Ona ave le ile anganga ile vau. Ma tofo ina ai. Ke lor ko inga leo Yesu o ina tato vai ai le ai o lai ai mo le ti Apollo inga so se mea o le nei la lang e le misi ale tangata le la lang e fa pena ona e wala mai ai le ti Apollo ya te oi Hallelujah o le la tar no polo e le o kau waka ko mo i kanga ka la lang o le kau ma o a mi o kanga Hallelujah
e whapena ona tātou tau ole tau ole a whaleanganga. Langa i le eima se mea whaingaka, pe a kako kuri vai i le atua, ma tātou ta talo i le atua, ma whaatonga i a te ia, e ala i le ofu taula, e le eima se soka ko e le fia ofu ai. Ai ke roe o le kelle i o mea la saura ofu kaure, e au ngā i a tātou o tangata ke rusiano. Aleluia. Mai lera i o le whai upo sifururu o whamai, ana ke kau leo, kako leo ke o, kako ke leo kau mang kangaka. Lai fata tau e Paulo tu singa lea, i le tātou soifuanga whaiso. Aleluia. Leanga e telo teime, whawaiwa i a tātou i o tātou mawhauwhaunga. Telo teime e oso la ngona whaimai. Wa ua le ai a ua ngeimea, mo ule ma whai a se mea unga ua. O whaalongo fo i a lea ma ia whai mara whai. Ake loe o le upu o le tua, au ngataratara noa le upu o le tua e lolo tu. Ma tō ifo le mana o le atua, e whapena au na whamaru si ai oi. Ke roe, i ke le koi whawaiwai. E ke kū pere ofu le ma e tū lai, ma e tau le taua. Amen. Le anga o le taua le tātou te taua, i leo se taua whaimai e whaingo fie. O le taua e le tofu tofonga, e ei whawhita uli, e ei a me po i ai oi mai o le tingino. Ai le fai o le fatau nu ai ngal wenga le tua ai tala no le upo le tua te loi fa ma losi le upo le tua te mira nga ave ta to fa o lai le vo fa mai o tofo ina ile li o la la ar ko fo ina na ko fo ina yesu nga ma ko ave ai le satani si o ta to fa o la ma fa mata ile ma ngai o la la ngi o le nga o ifo ko ai se ka mo e vaku ya te Amen. Te fo i le temi na fia imu ma fia ai e Yesu. Mai a oio le alo le tutano e whaani ua reto maha. Mai wa ai e mole tangata e whamai le kala Yesu. Kua ua tu sia e le umea ai e ola tangata. A ua fionga le atu. E lo le maa ngai e io whetalai ngā le ai Yesu i a tatu. Nga iei le kaimi i whaape wa e loro fai seme. E rwak kwa ka kai fa oso e kia re whaire me. Ma e alu a whai. Aleluia. Ai wa e Yesu, fa oso e satani Yesu. E le ili liu o le finga ngalo Yesu. E o le temi whai mai e punga i e lano. E au wina mai e le tamare langi a ngelu sapo. Ai lo Yesu ia i le mana. Ma le pule fa penao na whai e ringa luenga. Ai le ma whai o na wha ane Yesu se mei. Ai sea, nanga e lore lea Yesu, e le i o le taimi e whapenao na ave se ina e lontama, le ti a polo mo lala. Aleluia. Benga e kele o kaimi e whapenao, ang whapeo Yesu skakawe mai, ia sai ia o e ki a polo ma kongi lefi. E ai ma se tala whapena Yesu ma whaia. Nanga e lore le Yesu, e le i o le tinga ngalo lontama, e sai e le li o le neilolangi ma tongi lefi. Kele la usi kaimi e o ape kaloka. Ia tātou te talo i le maa. Ia whapena una tātou ave se ita le maa. Ai eskei me ka kalo i ka kouwhe mei sai le ti a polo ma ave lef. Ai le roa, e le i o le taimi e whapena una whai e ringa luenga ale atua i le ti a polo. Aleluia. E anga le ti a polo fui, mo lopu kama. E loa fo ki a polo Yesu. Wananga e loa ki a polo Yesu. Langa o kangaka whai mai o kangaka whai vi inga ale atua. O usfelo, o ia e whaia vi inga le atu. Ai longa lawe, wafia sili etu i lo tātou tama. Le hala lenga koe, ngā au mai ai e le tuariti a polo. O ngā ua mana o fia sili atu ia i lon tama. Papenara o nā ngā tātou whaia i tono ngā luenga le atu. E le temi te whapeifo o ewa i sili atu au nā le atu. Aleluia. E le temi whapeo o ewa i sili atu i le se uso tangata. Mai o oe wa e loa lea mea. Au le whinga ngalo lea tu e tasi a tātou. Pau wara tangata tātou te whaalongo lea fionga lea tua, whaalongo lea auna lea tua. O le na tō fia o ia lea whapena ona wa aia le lafu mamoi. Lea watu le areto, a watu le mea ai whale anganga e whapena ona. Tau si eiro soifua ma se mato wora. Aleluia. E ala i le tau longo i lea fionga lea tua. Aleluia. Ono sa.
Kango e whaamau rau su ngā titi o le whaamau. Rea ne koe ngāka. Whawhea una tātou i loa e whai le whaamau ni. Whai ma le whaamau ni ngā rue ngā rea tu. Ea ngā whai ngō fie i ana tāu e tātou o le upura whaamau. Ai tele o taimi e le e o ai au nā rea tua se i tu rou ne fiafi e iai taimi e le whaamau ni. Aleluia. E o ai a tātou e lunga ngā rue ngā lea tua le tu tua e whawhia ngainga ma le amatamata ino ngā rue ngā lea tua e teimi tātou te le whaamaoni e. Aleluia. E teimi e whaavai vai e le tātou savarina. A lua tala no ia te tātou le upo lea tua lea whiawhire ni. Na mai e tātou ofu tau atu toa mai lea tua. Ofu le whapena au na puipuia oe. Puipuia au i le ngaru wenga lea tua. Aleluia. Mai le whai upo e se furu mare tonu. Tatou whai tau whai kusunga tau whamanu. Ole mea lea. Ia tau tango ai le ofu tau atu toa mai lea tua. Ina ia o tau whai ona te e atu. Te atu pia o i le asu. Pia o mofo i ona o tau whai o mea u. Tau te tutu mawa i ana. Aleluia. Ofu lo ka ko lo fukaura a makaronga e kukuba ire ko mingo ia sisimu. Aleluia. Ma ga ia la ia fa mai e tango ro ofta fa fenga tango ro ofka ore ka kalu fa tonga ile tu ala nga fa bombo fa mai ia o to wa lo to tele longa le manga o ia paulo ia tu e tatalo ile nganga o le tu ia sosoani ia tu Menga le manga o menga le mafi mele foi se furu mai ia o tau roto te telu. O lau toi longo ingo le manga o tele au na le tu. E te talo na le, te talo i le nganga pa ia ina ia. So soandi ia te oi. Hallelujah. Praise the Lord. Tele o taimbe e whapena au na ngalo i tātou o ni te talo i le tu. Ala ema na o le tu, la fifa longo o le tu, po le taimbe te talo o tu. Nang o le tua le tātou te apoi, mai o le tua e fua. Aleluia. Aleluia. Walanga fua le tua ia te oima. Le anga o oi o tangata na parapala ai o na au. O le tua fo le tātou te apoi, o le tua e fia mafuta. Aleluia. Fia mafuta le tua ia te oi, fia mafuta fo i le tua ia te ona o tātou ai o le fia mafuta si o tātou tama. A o le tātou tama e fia mafuta. Aleluia. Aleluia. Praise the Lord. Nela fai upo se forma tu. Ia tango ia o tau i o futau. A to toa mai le tu. Ei mas ka aru kaua ara bisi se vai kas. O inga ka mo i foi o lai fa se wa para ka mo. A kasi se vai bisi e ke anu ara se puro vai ai se. La nga lai le se vai o risi vai. Ai alu fo e lese pelu anga lo ko no ngaro karika e fa fe ala nga alu e kaure ko o inga ngal paure ngale la ko o maro karika nga alu ia ngale misia fa fika alu so ara ngalo le pelu e fa pe nga fa le nga fa o mati ai fi ai alu fo nga la pelu e ke la ko fo e ile me mau la pelu e ile me sa me ko la ve ai amen kelle o me ai alu fo ile seu fata ke le lamba o ka ai seu fata ai sia la nga ke le lo ki a ke lo le ka lu fa ko le ka le alo fatu no o Yesu Kristo o le ka fa mai pui era o fatu mai o le fatu Yesu o le ka nga le alo fatu no o Yesu Kristo ma le tu o le tato ori fa mai na tu i le tau sa o le vai ma le toto le ale winga o le tala o le toto. O le toto le o tatoa. O tatoa nga sala ma o tatou leanga. Ai na ua saule vai, whai mai o ina, whamama ina ai, o leanga ma o parpala ma o whane tonu. I le toto o Yesu Kristo. Le ala ngā he ofu i le teme le au o le peru. Ma po le se o rima o le karika. O le se o rima o le peru. Ke o rima o Yesu whaminga. Ku ia i whao. Aleluia. Ele ai se mea le vaenga le futau ato tore. O lai point tu mai le tia Yesu Kristo aisa. Le anga o limo Yesu na tu ia i fau. Aleluia.
Whawhia nga kako le ola le ofutau atoto. E o le pale le tua. E o le pūlau tau. Whai mai o ina wha pūlau wina i lo tātou whaola. I le pūlau e sili o na whaingata. I le pūlau e sili o na matuitui a aisea. Leo le pūlau whai mai ngā kui a kua. A whai le sau lalo o le toto Iesu Kerisu. Hallelujah. O mai nga uma lo tau leo. E pointu mo ya Iesu. La nga whai mai e o i o le alofa leo le atua ya te oe ma. E oi vai o Iesu, fai mai o vai o se vai o Iesu. E fai mai na tutu i e fao. Hallelujah. Ngai sau uma tu tonu na ole o winga ngaro futau a totoa Iesu. A Paulo le tala no i tonu le kale sia e Efeso. E pointu uma ya Iesu Keriso aisa. Langa o ia nga fai le va venga o ia na fai le tongi ola ya te oe ma o le tangata nga sala wa mafu ai. Ona tatu toi maua le ola e whaavavau mo whai ona e alu. Ma e uru fale atu le mea whai mai o le mea e sili ona paia. Mea langa e alu e tau ai whaale tonu au se vai. Rongo inga e ke alu ala e ke seku aisea. E manga au mia se vai maa ngai e ke kamo e. Langar kamo e ngā ka kore kamo mo e. Ka koke kamo mo e lunga le ala e kangu. Hallelujah. Hallelujah. Yo for tembe e u e lau mea tau e u e lau tarita u lau pelu whale nganga. Hallelujah. U ia maule lei e sau wina u lima ile mana o Iesu Keriso. Ina ia whape nao na ea. Mau ele unga le pelu o le fionga le atua. Ma le tarita whai mai o lea. O le tarita o le fionga fo ia le atua. Hallelujah. Mea nganga mai ele pale wha pale Iesu. Langa o ia ele ma fau o tatu tangata. Hallelujah. Langa o ia kupunga mai uma mele anga o le lalulangi nei. O lo ma fau. E va ai ngai le pale nga fa pale ro tatu faolo. Ele ai mas kanga ka soifua e ma fai nga pale ai. Hallelujah. Nei mas kanga ka soifua e ma fai nga pale le pale le. Ai sai fa fe mai pale le pale o kiki a o ko mo ma ko I makui kuia o ngai pale. Ai fe mai nga ua sulu le pale. Ngama ko I makala uma ngo kanga o mafau o ka ko. Mea sa fa pe nga ngo polonga ai o ka ko mafau. Mea fa pe nga ngo fa ki nga ya ki oi. O me fa pe nga o nga fa o so inga lo langa lo au na ile atu. Me fa pe nga o nga pu ai lo savalinga mai. Ai na u tato maua Keriso. E ala tonu ale fa mai le kala Paulo. O mavae a me atua. O fa fo wina me au. Hallelujah. O na lo futau le ale atua. Nga mo ya te oilo futau. Pau ale mea ka ua oro ngofo ka kalo le nganga pa ia. Ina ia sosoani ya te oile whao ngā inga le ofu le ngā. Nga mo ya te oilo futau e me whai eona e te. Me whai eona e solia ngata ma akarawa. Whai eona e wha malo loma. Whaka malo peke. Inga ua maliu le whawhinge whai meo le whawhinge leo. Sa sosoani tonu le nuu leo. O ia o le whawhine su. E whai mai ina ua maliu le whawhine. O mana na o ia tangata ia ngai e whawhinge. Koe sauri ka ngaka e koe whaatu lai o ia. E whai mai nga sau o ile ka maa roa peke. Ke roe le manga e. Ke roe wa venga e meanga whai mai kala Iesu. Fio lolo wa venga o ke whai e wa venga e ko ke whai e. Pea ko whai a mare tati tonu ia te ia e. Ile whamau. Hallelujah. A me nga sau o ka maro Paulo ka kalo. O ia pekeru ka kalo ile aku. Ke ia rwa e ka maro o koe pula mai maka o whawhinga. O koe pula I mai.
whapenga se la honga ia ki oi ma o le ofura. Au ange e kula fo inga nge isau se skangaka nge isau ki Apollo ofura ofu. Au le pale fo i le whaakari ia ki oi le pale mai le langi. Au ange e misia le pale o le olanga ia ki oi. Haleluia. Whaapale inga iro unu. Wha se vai o le tala, o le soundinga o le tala rile. Ma wha au fuina o le ufu fata o le amioto. Au ange ngalo ia o le sunu ngā titi. Ia ngalo sunu ngā titi o ie e whapena ona tau lai umai ele ofu tau o le atua. Haleluia. So ta ai ia lalo le o se vai ia malo pui manawa se tulo. Mele mga umi ai le sunu ngā titi o le whaamau. Ina ia mau au ane iai se matangatanga langa o le tau o le tātou te tau oi. E leo se tau e whaingo fie. O le tau e ai le lu ngāla lo. Whai mai o le tau e whaki pēa ia so uma e whapena ona sau pēa le whaaso songa lalulangi ina ia e taunga whaia e le petia oi o le tangata wailoa e tia Apollo oi o le tangata o Iesu e taunga whaia na ki Apollo e sau e le petia oi. Haleluia. Ai sea, yanga oi wa e loa ia le tātou whaaula. Yanga e whaingo fia ia ngā le petia o tātou pe ale ai se ofu e whapena una tātou ofu e. Alo. Ia. Ole O le whaasoa le ndea whiawhi e toa tu i lo sunga. Nā se si whaarau te le ina e. Whapena fui ona whasosoane e fo le tātou mta upu. Ia ini ne po tele a me fi whasoa ai. Ia e te tonu ia. Na fuatu nai tu o le vai. Ia e tātou te whilafula ia pe tātou vero aso. E mau ai fo i le tātou wata o le nea whiawhi. Le nganga whaaloalo. Whamaile whai upas whamar wha le umana wha so le sunga lia o le whai upas whamar whai upas whamar wha o le nei ia tutu mau ia o tau i fusia o tau sulunga titi le wha mau ia o ofu fo i o tau le ufi fata o le ami o tonu. Mana ia i o le whai upas whamar wha Whamaia ia fusia o tau i sulunga titi o le whaamau. Haleluia. So se kangaka kerisiano lava ma so se kangaka ua talia Iesu a vea ma lii ma whaola. O le mea le mua onga kaunga iei. O lea, o le whaamau. Tātou whaamau. Vai. Ia poa ia to ino Paulo i le kalesia i Efeso. Whamaia. Ia fusia tātou le sulunga titi le whaamau. Whamaila ia le simero nolu. Ia ofu fo i o tau i le ofi fata. O le ami o tonu. O lua le whaamau ni. Ma le ami o tonu. E ke whaia lo le ami o tonu o le atua. I le mawhai aunga e koe marue nui sisi au. O wafa o songa, wafa i kala ka ngaka e whaia koe ki oi. Ai e loa lava e oe ia o ngai ke whaia ma le wha maongi, ma le ami o tonu o le atua. I le mawhai, o ngai e koe marue nui e. Soska peongo veo, soska ngaka whaola ina. E umalonga ka lia Iesu a vea ma li ima whaola. Mea ia kaunga iei. Ia e whaamaoni. Ngā lue, i le ami o tonu o le atua. Awala e ke masalo i mea ia. Awangia kako o ngā lue ngā le atua, pe kako ke whaaso le upo le atua, pe kako ke o e kufa le upo le atua, a ngai ke alu masalo, whapia, ngalo walu ai whaile, ngalo walu e whaaso le upo le atua, ai le ai angi mangu ia o wa ai ai. E le ai angi meo kukupu o wa ai ai. Whamai ale le utala, whamai ale ingoa le tātou purkalami. Awe fua o le whaatotua. Ia e whaasoa, ia e kufa inga le upo le atua, ma lou whaatotua. E ai wawenga le atua, whamanu yanga le atua tonu o lo ai. Awa ke aru masalo i le atua. Ia e aru masalo a isi mea.
a o lo walu i le atua au e ke anu masalo i le atua e ngor ka ngaka nga faia oe faia o ka ngaka nga faamana wahina oe faamana wahina mato le ola le tatu te ola o le ola mai fia o le ola mai le atua ai fa pela nga ke anu masalo i le ngaluenga le atua o le ala foi nga le apopo i to ino o Paulo le kalesia i Efeso o nga ingi so le kalesia o le la oia foi le ngaluenga le atua ai o masalo e o ele o fa e o ele se fa totua al manga ia lo walu fai le ngaluenga le tua ofo ato ilo tangata ave ato yailo tangata tu ato yailo tangata ai wale ku afa inga ai paua me ke mo ma me afa me ke mo nei lo lang o manguia fa inga o manguia ai oe manguia ai ka ko kongo lo ka inga ko kongo fa fenga luenga ia ka ko ke ngalu luema ka ko fenga luenga o manguia mai le tua ele ke ia mau fua ia me ka ko mau no ale manga ia ole manga ia ka ko wo e faile ngaluenga le tua au ke ado faile ngaluenga le tua o ngole va ainga le faifi au ke ado faile ngaluenga le tua o nga va pe e ke rua ainga mal faifi e ke rua ainga mal fatua no aru o tangata o taria Yesu ave mali mo falo nga lue foi la lo le kalesia nga lue ma fai me atoto amen ola papo aina to ino Paulo i le kalesia na o nga lai lo le e Paulo e tangata o le o la atoto e tangata o le o la o afa e foi tangata o nga le kau nga fakaungu ale ma ngai ia o le adu o le o fai le ngaluenga le tu ai tu atoto ia ilo tatu tangata ke fa alonga ko se tu lo wa ne fia fa alonga ko velo lumo oe kongi lalo soli ka ngaka oe ke lo awe ke popoli tu pela tu e fai a le fa masinonga le tu ta tia be le tu nga o le tu wa la fa fonga masila mai ate ia o mena fa awa ka ko ke fi mo fi awa fo ka ko ke faki mo fi tato loto tel wa le fa mai le fa upuna suma fa ia fusia tato isulunga titi o le fa maun ia o ofo fo tato le ufi fata o le amioton mal fa upas fu mal fa mai ma ia fa se vai ina o to vai ile sauninga o le tala le lei o le file ele pepelo a upo le tua le tatou te tala no ina ile afia ma le afia o le toi fangu fo ile mo tatou lo to tonu le fa o le tanga le tua ia tatou wo ma ave le o futau a toto ai awe ke alunga le puro ma le ufi whakawhaka, ma le karika, ia ai rei ni se e vai, rei le sunga titi. Ia e anu ma ave umaa. E ke kau aku fo ila ele, o lai ki kau, o lai ako koa uma mea kau. Anu ma ave le upo le tua le ni vai ngole fiafi. Aua e te fiu ngofi, aua fo i e te whatamana, o le nei vai tau, o le vai tau fo ilo tato i e, o tau nuu ia valo anga a le afiong pa ia le tua. Mea i e whai mai e le afiong pa ia le tua e tau nuu le teimi o poponga. Kelo, le hoa makaunga whasawali i kako. Le hoa makaunga kako kou fruisi mea. Lo kako whaalongo i lunga upenga ta whailangi. Wa sau wa iei le lotu, peon sau nole sunga le lia. E lotu foi satani. Ngai foi ke loro loku whakasim sa kangu. Ai ke lo ele via ele fangu ele por kalame le neva ngole fia inga ia ka ku ma wa lata le to fio mai o Yesu ke miso wa lata le to fio mai o tato li faul e avatu lana ekalesia avatu an tangata sanga lue mal famao ke lo fa merkala le si fia ia ka ko wo le va amomo ia ka ko wo le va amomo wa va amomo ili ai ya se fisidi pos la kusa o aru sa o lu le ola fa
ai la vea lo le malanga longa lua le va ia ka ko ui lo inga wa ma fa fika o ni fa ka o le ona e ke ka ngu o foi le me ke alu o ma kwa e ki nga inga ka ko ki nga inga fa awange e fesili ngia lo ora au na lu mo le tu awange e fesili ngia lo nga lue i lu mo le tu fa ma lo si mo lo tuteli awange mai maule fia se fulo kausanga kaluong ka ko ngalulue i ko kongo e kalesia ai sau warka ngaka kwa fa ola inga ngangi la kwa aru le ola fa va o le fesili o fe o ia ile ave fu o le fa tu fe o ia ile wali e pisa o mai afia so sa tu lo apa ia o le o na le tu o fia o ia wali e mai pisa o mai lunga i fa mai e mama ai saru ka ngaka kwa sau fa sole upo le tu sau le ola fa va ole te fanguna le pokala me ne vai ngole fia ta tu mak tu mak tu mau ina le me no wo ia a e loa o ia o ngowo se lau pasengele lo maftanga male tua awa e ke ko e kepa ikua awa fo inge e ko kilo i ko le lalulang o mo sa ia inga nga lue malo fa mau ma fa mai nga lue mal fa mau o nga e ai le mangu yo le tua wa ai le pale la fa ta di mai mo lo ta tu tama kele yo pale ye fa pale inga ka lalu langi kasi ale pale le ka ko ke fi ngau uma pale la fa ta di mai mano ta tu tama a mawala ska ko pale lunga le ola fa va wow ia le tu ai ka ko aku ele ai se ka ko pale wow fesiri ni alo la iro ta to bola au fa malo si mo tel sa ele fai mo fiele nga luenga le tu e to fo lo wa ia pulo au na le tu le tele o fenga ta o tangata pito sili ia nga o nga kaka piko sili ia nga o kofo inga le tu o na au na o tangata wa umona o na to fia e va aia le lafu mamu ele mo ele au malpo e anga pon ko kiki o isi au na le tu fast food wasu e anga pon ye tu watu le kale si e mo le tu ai va ai ko ala si au na la e o lai ku isi langa la fuma mo i cuerpa e fiu ala si au na to e koso me ko ala e pu le tamo lo mo tu ai ke lo o kan ka ko anga e sa o lo la o ma o ina fai o la le si me fai o le tu lo ile tu fa ma lo au na le tu mo le tu le nga fa ma lo ya tu ma lo le usa ma lo le loto ma lo le to le loto ile tu mo nga ma lo fo ile sa ili ma lo fo ile fina ile se mia fa ale au nga lo to ti nga i mo pa wale mia o la fai au na le tu o le kiliva o le fi au na mo moli mai le tu o le tangata la ia na ke fai pe ka dia peri ala uma male au na le tu o le tele yo no ta fa longo ya au na le tu e uma longa nga ka o le fi au mai le tu ia uma relax lo la ia no fa fi ai ke lo e mai le sia so sa e sa ili le au na le tu o kako se tulo e le kemika ko ke savavali ai le vai aso ke ia wale su ele upo le tu au le fai fea au na le tu e nga lue le au ma le po e le moi e sa ili se upo wa wale le lafu mamu o le ala foi na fa malo si mai ale kalesia ma le popo ai o to inopo ina ia to ma ia tu maule kalesia i le fa tutu la suma le fai au lang aro te go to la fresca ko tin la na hai ka ko
Haleluia. Ia o se vai e tala no ai na fio pai o tu. E pe o vai sei. Ma fa o fia i monga. Kamai. Matua matongo fia i lungo monga. O vai o le o vai i tala le lei. E tau no longo. O le monga le kau e sei. O le pule la. O vai i la kou e o mai kara i kara le o mare ua. O mare e makamo fia i lungo monga. Vai la kou o kau no kara i kara le. No ngala se vai. Io se vai o le me como se vai. I ka ko ke fai ai no no le ko vai. O mai e makamo fia no vai. Haleluia. O la ko o e o kau no kara le. Ia o le singi me au ku a ko an ka ku le no kano. O le i fa i kundu. O mai ia. Pa popo i nga mea uma. O na tango atu i le tali pupuni o le whātutua. Haleluia. Tau te mawhai ai o na te e o whana umalawa. O le o lo leanga. Haleluia. Mea unanga. Ia o le kani pupuni o le alewa mai. O le kani pupuni o le whātutua. Ia o mea uma kako ke whai ai. Whai ai whātutua. Mea i mwhai anka koa. Ke e aku mea uma whātutua so se mea. Ai mo fai e pa ko ka ko fai me uma yo me nga re vai mo ma ko kala no ia le ko ni sa u kam kala ma le uma ma kala me uma ia ke lo ko ia ni yo ko ko ma ko ko ya ko ni va ia e on vai me ia o ka ku ni o fa ko ku na me uma e sin me u ku me uma ma kala mo kasian me o yo ka pu va re ka o re ka pu ya fa ko ku ia ko faia me uma i whakoko wa o whakoko kako keiro o mere vai ia alau kako doa e ma faia rea kua mo kako fai po ia no faia rea kua mea uma o ngau na whanau uma i nga kou e kako ia ki nga kou ia pe o se karango aku ni ngai ngare piatu ia e whamalo a role o sai ma ro po i le pato toni vai ngare fiafi ia ia te au ma le ngang whaloalo ia, ia ro wholo watu, ia ma hori nebe aso, ia ma whuanga ia e tu atu i sungari. Le matou taita, ia ngā tu re sungari au, ia ona whaumarion matou por kalame nebe anga le pefi, ia ma le ngang whaloalo, whautai. Haleluia, mana rori, a sofi lau sunga le whewanga. E sere nei o le mita upule ua whai wina i le tātou por kalame e nei awhiawhi. Haleluia. Le ua ana le la ia sa tātou taro noa ai, ia e mai ai le au se ia o le whatawhata ia ma suru ngā titi ia. Ia le rawa lata ina umare le tātou por kalame roa tātou o mai irisi ui whamei o se e vai wha se e ina au tau vai lea. Sau ninga o le tala le rei. Ia roa o mona taratala fu inisi fu yo suga me wharongo rango e me se fu le to whai ata e fu le se vai o le au ngā a le se vai ke fia e mo e ki aro e kāra i le a fio ngā le ke fia e ke mo e ki aro e whai ia whi au wana ngā ruenga le atu a le lei au se vai a le lei au se vai ke fia ki aro e kāra ia upo le atu a le angara a le lei la se vai a le anga ka kouwai o le ala mea lam fai, le fai e kākou se mea, ai le au ngā o le au ina le upo le atua le nefef, e sen maa ngai a le tangata ai i le whaatua, amen. Pa me le fai upo e sifuru ma, o le, a ia whao popo ina mea uma ia, ona tonga ua, tango atu uma ona tango atu le i le tali puni o le whātua tau te mawhai ai ona te whanawhana o malawa o le tose tangata e alu i le mea lo le tauho pai mai le o tali puni e whao ngā e tangata fita roma o kamba fu ngā e mawhai ona pupuni a toa ai lo tinu. Haleluia. O le angara le tali puni le, whapena ona lafi ai le tangata fita roma. I le taua pea o na alu le taua. A le lai whatusa le tamaro paulu. Ina ia toi mo moli le ka le sia i e fesu.
ina ia whapena o na whaamalama i tangata o le kālesia leo, o le tali puni leo, o le tali puni o le whātua longo winga, e manao mia le ngaruenga le tua tangata e tutu ma le whātua. Aleluia. Langa i le eima se mea tātou te mawhaia, pe a whātua le tamā whareanganga, ai le whātua le whainga ruenga. Amen. Amen. Arela mana o mia e Paulo i amba pe na una ftosoani e ekalesia. E mana o mia le fatu o tato wai se alanga tato te mafaya mea i le fatu. Aleluia. Aleluia. Ma ko fe ngo fa ko le taimi le la o le tani puni le e u i lo limo. Ai ma tu fa la ya a o Yesu lan tu i fa. Longo inga e mana o mia tato le o le point tu ma meni. Ile lo fatu noa o le tu. Aleluia. Lai pontu mai mene. O le tali o le tali puni o le fatu tua. Ia mantua foi o ao Yesu sa tu i fau. E o ile pelu le fame e u le silimo. Ia o lai foi e nana. O lai foi e pontu umai a Yesu. Ile o futau a toa mai le tua. A misi la ka koro fukaule. Longo inga ele ma fai e tātou ona te te e atu i tona fiti o le ti Apollo aisea. Lenga e manga o mia so skangaka ke le siangoa. E manga o mia le o futau e whapena ona alo e tau o le tau. Kwa manga o mia e ka koure o fura. Ai whawhea ma ka kou kauare. E mana o mia e tātou le ame mo na tātou whaia. E mo na tātou ta talo i le atua e ala i lea. I le soso ni mai o lona nganga pa ia. Nanga ile ma faionga i laku suru lo ofu. Ai le kere yalu sia onga e keru ke a onga le i pole ale le kulanga ke ka alo. Ele ma faionga i laku kuilo lo ofu ra kapi. Ai le kere ropi fa fe kulanga pe ka alo le huka pe ka alo i fia. Le ai so se mea kongo nga luenga le ku. E a maka mai ai lalo se ia o ina vea oi. Matangata wo ma losi le tu. Le foi nga ma ia ile kuskusinga le apo. Tele kuskusinga ka ma lore. E ave ko kongo le ekalesia. Aleluia. Tele yang kuskusinga ko kongo ekalesia la fa ma losi e ka ma lo. A le ala ka karngo le fa feeling. Leo ka karangoa i le ofu tau ato toa mai le atua. Au anga i misia ofu lo fukaunga. Amen. Ia mai kango i wha se vai i sa minga o kalani. Ia matari puni o le wha mao. O le wha tuatua. Ia o se wha malo sini nā mo tātou ne fiafi. Ia o te rofo ia o la te lama whae o le tātou taimi. Ia ta tonu foi wa pa I loto manganga ia le whaasoaina foi le upo le atua nei po ia o te vai rupi e le tātou maftanga nefiafi whaataro whatua ia e mai mua mai foi o le sunga le whawhiangainga ia me se foi whatua ia me se foi o paanga masangi foi o le tātou po kalami o le mai mua mai ia alofa tele atu ia te utou nefiafi manue fu inga luenga o neiva yaso ia wa fu I mea la tātou ngarurue ia kava masau ina I tātou le toto Yesu Keriso ia mwhai e tātou mea tātou te whaia ia nea fiafi e taifu ia li whau ina ia ia wanoare nei e to e whai e fu isi nau whasoara titi ia e li whau ina tātou nei pō mara nganga tubu I whaaloalo Ia le tua whaftai le whasoa matangofi. Mana ia o le ua lama whai fo le tātou po kalamere ni FF te loi. Aluma avele upo le tua le ni vaingo le fiafi. Aluma avele upo le tua le ni fo iwa yaso la tātou savalia. Amen. Ke leo whawhika uli, ke leo whainga kaanga e whaakali mai a oi whafu. I ni vai yaso. Ia e aluma avele o futau a toto. Ale fa me le fa upo sfuma le ono le fa o le mato por kala mele ni vai ngale fa mai. Ia fa popo ina mea uma ona tango atu ai le tali pupuni o le fa tua. Tau te mawhai ai ona tineia o whana uma lau. Ai le o lea. Nia uma ian kako kala ngoa i ngi vai ngole fiafi. A ngoa ma le fa tua. I lima whaiunga. Lima whaiunga ko pusini. Amen. Aluma avele upo le tua.
le whamalosina ave fu o le whaatotu mo o e maa o le ne fiafi. Awa kako ke fiu mo fie pe ngofea. Awa kako ke fiu mo fie. Ma na ia yo mori mau le ne yaso. Tono se matou e kalesia. Se mori mau ola. Ai ke roa ila o kalala ulu ila ya te oile mata mai le ne fiafi. Ma oi fo ile na mori mau le ne yaso. Ia e tu mau ai loina. Awa ke koe ke pai kua. Le foi sa fa ia tu le sunga le fa fi au langu langu. Tasi foi tangata sa fa le tu le va venga. Amen. Fia se fulu tau sanga. Ai fa fe tai le tu ai lona tali manau. Le o ai le sunga le fa fi au langu langu. Le o sa fa ia to ina i rungo fa manu yanga mai le tu. Fa tai le loto i le tu. Le fa maoni. E uia i e taimi tātou te le iloa i le tua. E uia i e taimi tātou te whaangalo ai le tua. Ai te iloa e le mawhai o ngā kūlafua inga i le tua lon whana. Ai taimi whapea i whaila ngona mamanatu. Ai give up. Ke longo ngoro la ngonga funga sa o le sunga le whewhi au lango la ngoma le whatua. Yo fo ia taita. Ke leo whawhika uri ngō kofu, ke leo, o languna na sa o yatai. I give up. Ai ke leo, o le keimi ai ke whai mai e whapenga, I give up. E ke whaalongo inga le musumusunga, o le e ia le leo le musumusunga ke ki oi. Don't give up, son. Don't give up, tora. Fight. Fight. Aua ke give up ngō fie. Mal whamalosina, mo e maa uile ne fiafi. Aua tātou te give up ngō fie le upo le tua. Aua fo ine e give up ngō fie i lo wola au na i lumo le tua. E wai lo lalo ngeisi o tātou manuia. O lo whaatari mai le tua ma le manuia pito sili o ngā e fia o ngā e manga oa. Ya. Haruma avele upo le tua le neiva yaso. E kau soso ako le fili ia manga kua o futau a toto. Mana tua le mea le tala no mawhangu tua ile ave fu o le whatua tua ia te oi. E whapena fo i mato. Mako uofo ia ua kau sa elewa. Kilo. Ia manga kua e mato. Le upu whapeona mato tala no ina le nefief. Glory to God. Ia le tua. Whamalulua tu fo i pia whai wa umi le tātou porka. Ke loi, i sala ina umi. E fia i kūra kako ngofo kako makamaka i aka Filipino. Ai aka ko mairo le me whaasoa i le upo le tua. O vave angwa me se kwa umi ke le whaasoa la wari i. O mea mai le anganga. Le mako ke ngalulu e tua. Ai kako ngalulu e whakas. E share ma sen solo ka ko fa malos awasi nganga fa peona le lo petono le ni lo lang ya mo le to fo ilale ni mai ngole fiafi fa malulu atu ya la fo se le o le tau tamali ile to fa fonga ma le to la fo se nganga fo i ma se tu fo i ma se anga o le tau tamali ile to fa fonga ma le to silsila ya malu ave fale to finga ngalo ma ngalo au na nei ya ile toto Yesu Keriso. Ya ile ni fiafi mo le to foi la nganga faftai pa anga lava o le Global Kingdom TV ya ile ni fiafi ma lo on sai ma lo fo ile fa ma lo losi ya mo le to foi le nganga faftai ile ni fiafi ya ile tama fa tonu po le sunga le fa ngainga ya ma le fatua ya faftai le fa avonoina o le ofisa nei ya wale por kalame ya peona ya fo ia fiafi sa taitasi tonu ya o si uina tato por kalame le ne fo ia fiafi ve ia u ia fai mo sui o le sunga le fafi ngainga le sunga le fai fi au lango me se fo ile ao mo le atu le nganga faftai le to taimi fa avanoina ia e fa soina le upo le tua ma fa longo mai le upo le tua ia na nai fa manatu ia ta tonu le neva ya so la tato savalia famani tele lava le tu fi au manga luenga o la fia ngai mo to ya na nai famanatu lo sunga i le fai fi au male
o le vai aso fou ia o le tatou polokalame masani taimi masani afa le tulae valu ia on le tatou polokalame ia o leo te tau whalongolongo ia e ina i sui fou ia e foli mai mo le vai aso fou ia tatou o le a le tau atu sua whairunga i a whaatani mo le vai aso po le a foi se upo le atua la whaapea nau mai malatu e whaasoa ina i lungo le tatou polokalame pe ona whai atu e lese mea whaale au ngalo sau e ke whaasoa i lungo le upo le atua e sau o ke sau ke ngā lana ngai ke ngau e whaasoa inga se mea ua trapa koe le atua tu tonu lo e ke sau e ke whaasoa ma e kufa kwa i lunga o le tatou upenga ta whairangi po lunga fo le Global Kingdom TV o le ngaruenga na tatou ie mata mai ma whalongolongo mai share le tatou polokalame like comment i tatou polokalame aua te fiu mo fiu ia tuni matai mai le tatou polokalame le vai aso fou ia po ai sui o le au mai tamo mo e tatou ave fu o le fatotu ia mo le atu ile nganga whaftai ia ile masio matou tama whaifi au masio matou tina whaftai le tatalo whaftai fo ile manatua pe o le polokalame ia ile lua tatalo ile aso ma le aso te tatonu lava e le mawhai lava na ngalo ia te olua ia le au nanga fo ia me se fo ile ave fu o le fatotu ia whapea ona ngalulu e fo i male au na ale atua me se fo ile sunga le li awa mo le fo ile nganga whaftai nei tatou tamama tina matutua tono so tatou e kalesia tasi fo i o tangata ile o ngalo tatou la to talo tawina ia whamanuia le atua i o tou ia te o tou matutua tono so tatou e kalesia a fo i mai ia o a fo i ia whaingata o lo whapea ona ko fruwa ile nei vai tau o tau sanga ia a whapea whai atur fo mai se tala te whanono au te whanono fia pia o ia e seu le atua e sau le atua e tio whamanuia le atua tau ia whaavau pia whamalolonga le atua e lunga se tatou tina ia fonti ia me se fo ia nai tina fo i matutua totono se tatou e kalesia whapea fo ia au na le atua ia whatua o le sunga le whaifi au langolango me se fo i le sunga le au me se foi tia kono whaftailo tau talo me se foi le tupulanga talavou ke loi ke le kalango le tupulanga talavou tatou polokalame ia le lava e fai yaso le tua e le taimi o mai le tupulanga talavou i lunga tatou polokalame e le leia le amatana o le tama pena fai mai la fiong pa ia le tua ia o le tama tu samona o ina matua e le mafaionga koe kia ese ia whamania le tua le tau i rawa singa umo le niwai aso le ngata i lea sa mua whanongolongo mai nei ala ata whamania le tua le rawa singa umalawa fe au mga ruenga o fe ngai mo o tau whamania le tua ana nai whamanatu ia na pase atula ia le sunga le whawhau langolango e whae wina tatou polokalame ia o le vai aso nei o le vai aso anga fua nei le aso ngafua ia o le ala atatala le tatou whale inga i le aso ngafua le aso se furu maritolu ia manatua e lua aso ia loka i tatou ia ale ala atatala le tatou au nanga ia i papakura ia i le aso ngafua ia su atu fio atu tatou talitali noa ia ma tatou le ala atatala le au nanga lau alo fo i ma whanau sio tatou atunu ia wale e fonga tau mafa sio tatou tunu whapeona la lampapa au o le lai tu o le nei fo i pito nu o New Zealand ia le ngata ia o le fo tatala ia au nisi fo o nanga ia pe o le fale o tiulu ia le o tatala fo ia songa fua le wa mata fo ia na tatala kele pukinga ala uso fo ia a fio e fo ia e fa funga hilo au ia e laku ia e mata ata la wala uso lo fa peona fa funga ina o na mano le tunu ia awa fo ina ngalo tatou papa kiu le pola so fraile ia ile tatou nai market papa toi ia alwifu li fo ka ko mafuka ia le pe mo fu ai so o tai ia pe mo pe ko fa poco ma se pipi po se ma mo ko ngoli ora wi ia ka ko mafuka ila ia le o papa toi ele ngata ile ia o lungo o yo aso to na papa kiu o papa kiu mangele ia po fia lava se mio fai le papa kiu le inga kalesia ia fio ifo tatou langolango fatasi ia awa fo ia nisi o au nanga se matou e kalesia
Ia lausunga le whawhia ulangulangu ia whai uina tātou se talo ia on tātou Amen. whamai a reo tātou po kalame ne vaenga o le afiafi. Pai uina I tātou talo le tua le mātou. Hallelujah. Ia o tamai ni whai. Ia, ua umare ngā rue ngā lau whanau. Umare. Mātou tonu sa e awai a te I mātou. Tau longolongo ina le upu. Tau longolongo ina le ala I Ia o lo i tama. E tōla mātou ta mai o I lava se tasi na mai moa mai le mātou por kalame le nei aso. E tua whamanuia I a te ia le nei a piafi. E nei vai aso ma lava singa ma mea whapena mātou te o I whi au mga ruenga o tiu te umana e te tofina I mātou tau tu aina o ngā ruenga le ngata whai leo mātou aina. E tua mātou te mina o mātou te o whatasi ma oe ma lua I mea uma mātou te whaia. Muri au oe, turi loa ina I mātou lo nganga pa ia. E nei a whapena o na mātou no nofo e. Ai mātou te ola pe I le ola o le whātua tua le nei a whiafi mātou malabara mātou tua. E ai po I se mai le re ie, o mata mai le re ie na mātou por kalame. Ia mātou te talo le re ie, tui nātua mātou loto whatasi a te oe. Whamarolo I se tua whine, whamarolo I se tina, whamarolo I se uso le re ie. O maua I tingāra tino ane ngata po I le se, o whapena o na whānoa noa. E whaamawhana ina I a te oe mātou tamai. Ia iai lo wanga le lei, se o mātou a inga I kāresia. Mai lato uma e po lo wanga le lei, e sunga le whatonu, ma nei por kalame matanga. Hallelujah. Wa whai lo ai oe lo mātou. Tua whamanuia ni menei, whamanuia I le wawona, whamanuia I a te mātou. Ono lo lava sua whai Yesu, anga le lei na I o mātou mātua matua, ono lo lava sua whai Yesu. Amen e mamene. Amen. Amen. Ia, mai a mātou nei, ia mare au aunanga le ave fu o le whatotua, ia ili nei fo ia fiafi mātou te whato whaso e fua to God be the glory forever and ever. Amen e mamene.